Ih hnoi 9 hlaax 28, liuz ตรงกับวัน leiz-baaix luoqc, wuov mingh saau nziaauc mingh wuov ตลาด nyei hei, วันเสาร์ nyei hei, leiz-baaix luoqc nyei hei, gaanv hei nor wuov, mingh mangc baac yie mbuo kotv daaih taux ndau ndaamv-jauv, yie mbuo mingh jienv aqv. Ndau ndaamv-jauv ninh mbuo jaax nyei maaic ga'naaiv ndau. Ndau naaiv jaax maaic ga'naaiv naaiv. Naaiv ninh mbuo maaic jienv ga'naaiv. Maaic, ninh mbuo heuc biauv zong maaic nyei ga'naaiv. Ga'naaiv camv gau ndui jienv naaic liuz, mv haih duqv daaih maaic, longc mv hingh nyei daaih maaic loh ga'naaiv. Mbuo heuc, ninh mbuo heuc yard sale nor. Ninh mbuo heuc daaih yiem biauv zong maaic nyei. Ninh mbuo jauv mingh jienv loh. Yie naaiv mingh yietc i norm, buo norm dongc nyei dorngx lorqc. Mbuo gorngv buo leiz jauv lorqc. I buo leiz jauv. Yie baac yiem huaav mbuo bung naaiv heuc buo norm dongc. Yietc leiz daaih yietc norm dongc. Naaiv nor gorngv yietc leiz leiz jauv. Baac mbuo daaih loz-hnoi nor mbuo daaih mv hiuv duqv gorngv yietc norm dongc fai leiz jauv mbuo mv hiuv. Baac ih zanc mbuo hiuv duqv daaih liuz nor, mbuo daaih zinh ndaangc daaih mv maaih. Yiem taux Janx-Taiv deic wuov cingx daaih hiuv duqv gorngv yietc leiz leiz jauv ninh mbuo zoux ziangx maaih yietc leiz leiz nyei jauv naaic. Yietc leiz jauv naaic mbuo jauv yuonh nyei baengh nyei nor mbuo yangh naaic ziepc hmz buon, zuqc gaanv nyei yangh beqv nyei nor ziepc hmz buon yietc leiz jauv. Gorngv mv gaanv nor, mv yangh beqv nor, zuqc yietc leiz jauv naaic mingh mv taux ziepc hmz buon naaic. Taux loh, daaih gauh taux loh. Daaih gauh taux, taux wuov วัน leiz-baaix luoqc nyei ตลาดนัด aqv. Heuc ตลาดนัด mbuo heuc, mbuo mienh daaih mv hiuv duqv haaix nor gorngv baeqc. Naaiv bieqc. Heuc จุมัวเฮ nor. จุมัวเฮ. Free market ni. Free market. Free naaic hnangv จุมัว nyei ga'naaiv free. Free market naaiv daaih. จุมัวเฮ zeiz nyei laac. Jai nyei muoz wuov. Mbuo heuc, baeqc market, baeqc baeqc bieqc, mv zeiz baeqc baeqc ov, zuqc ndortv nyaanh nyei. Mbuo gan jienv daaih nziaauc oc, gan jienv daaih mangc oc. Zorqv naaiv go deix gaax. Zorqv naaiv go deix. Mbuo taux naaiv taux lungh nzunc, yie mbuo bieqc wuov gu'nyuoz loh. O, mbuo naaiv daaih mv gaengh duqv ziux nyei, jangx naaic se mv ziux nyei. Ninh gorngv heuc nor hnyouv daaih lorz nor, daaih lorz wuov ninh maaih nyei, ninh haaix nyungc maaih nzengc. Ndie haaix nyungc yaac maaih nyei yiem naaiv. Naaiv jangx yie ziux zungv zuqc ziux mv bieqc, zanc naaiv bieqc daaih liuz ziux jienv longc hnyouv ndie daaih lorz, lorz duqv nyei. Mbuox ninh daaih lorz, ninh daaih duqv yiem naaiv Merced, yiem Merced, yiem naaiv flea market. Mbuo mienh heuc ตลาดนัด. ตลาดนัด naaic Janx-Laauv waac lorqc, mbuo mienh waac naaic heuc haaix nyungc beiv mv hiuv duqv. ขอบใจหลาย daaih. Camv ga'lorqc maaic ga'naaiv maaic, heuc laaix hnyouv maaih. Daaih janx naaiv maaic lui-houx naaiv. Deix lui naaiv yie maaih naaiv, yie daaih maaiz yie naaiv, luic nyei lorqc. Yie zuqc maaiz deix heuc daaih. Mbuo taux naaiv daaih maaiz naaiv, maaiz nyungc ndie yie naaiv. Daaih yie naaiv lorqc. Daaih yie naaic ga'naaiv, Ziouv daaih nor ga'naaiv nor mbu'ziex maaih mbu'ziex. Ninh mingh zorqv hnangv nor. Nyungc ga'naaiv naaiv benx, mv heuc longc hnyouv benx hnyouv ba'lorqc mv hiuv duqv naaiv. Mbuo mangc gaax naaiv, benx mbuo liv wuonh yaac mv zeiz duqv longc zoux hnyouv benx. Haaix janx maaic ga'naaiv duqv longx ga'lorqc mv dauh, mv baac maaic duqv longx mv dauh yaac zuqc nyei janx. 4 อันอยู่หั่น มันพอดี พอดี 10 อัน พอดีหมดเนาะ พอดีหมดไป ยังไม่ทันได้เอามา โอเค Haaix ninh yiem naaiv, เขาเจ้าขายของอยู่ตลาดนัดนี่ ถ้าต้องการอะไรก็มาหาเรานะ ไปหาที่นั่น ต้องการอะไรเรามาหาเรา เราจะขายให้ดี อันนี้เป็นแม่ เอา โอเค ขอบใจหลายๆ นะ ขอบใจ ขอบใจ บ่โดนแล้วจะเห็นอยู่ YouTube เด้อ เห็นอยู่ YouTube เด้อ เบิ่งไว้ เบิ่งไว้ จะประกาศให้ออก YouTube ว่าต้องการอะไรก็มาหานี่เด้อ ต้องการอะไรมาหาได้ อันนี้เขาเจ้าก็ขายได้ดีทุกอย่างละ ต้องอะไร มีอะไรอะไรหมดเลย Naaiv ninh bun norm, ok, ninh bun norm naaiv. Dauh naaiv ziouc muangx longx ga'lorqc, yie mbuo tengx ninh longc deix ga'naaiv. Ninh bun norm naaiv, ndau wuov wuom-ndaang yie mbuo yietc dauh bun norm naaiv wuom-ndaang naaiv. Naaiv yaauc nyei. Liuz laengz zingh lorqc, laengz zingh. ขอพระเจ้าอวยพรให้เด้อ ขอพระเจ้าอวยพรเด้อ Ih muonz maaih longx nyei, laengz zingh, laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo hnyouv longx gau. Ih hnoi maaih hnyouv nor daaih lorz ninh mbuo naaiv, qiemx zuqc longc daaih lorz ninh mbuo. Cuotv naaiv ka'ndau daaih cuotv naaiv, cuotv naaiv daaih yie mbuo mangc saau jienv mingh. Haaix nyungc ga'naaiv maaih camv, ga'jien maaih camv ga'lorqc haaix nyungc yaac. Maaih nzoih lorqc yiem naaiv da'laatc naaiv. Lauh haic mv daaih loh, mangc gaax maaz. Jueiv geh maaz mangc gaax. Jueiv geh jienv maaz nziaauc mangc gaax. Maaz-li wuov, mbuo heuc maaz-li wuov. Janx-Meigaa heuc donkey. Nzueic ga'naaiv maaih dorn. Maaih dorn nzueic ga'naaiv. Naaiv yie mbuo maaiz muoc, maaiz muoc dorngx naaiv, maaiz muoc. Yie maaiz norm muoc naaiv, norm muoc naaiv 12 ndorn. Mv baac ninh gorngv 10 ndorn ninh bun yie nor, muoz camv gauh lorqc. Mv baac dongh naaiv nduqc norm nyungc naaiv yie oix hnangv deix naaic mv oix. Norm naaiv yaauc nyei nzueic nyei. Yie maaiz norm huaav deix naaiv mv maaih aqv, norm naaiv nzueic nyei, yie longc nyei. Daaih jiex muoc daaih naaiv. Ov, maaih nzung nor mv benx nor maah. Haiz mbuo daaih saau hnangv lorqc, daaih saau nziaauc jienv mingh. Maaih haaix nyungc lorqc haiz qiemx zuqc longc hnangv. Daaih saau jienv mingh. Daaih saau nziaauc saau jienv mingh hnangv. Maaih camv gauh lorqc, maaih nziex naaiv. Yiem da'laatc naaiv hei naaiv nyungc hei, mbuo heuc gapv zunv nyei hei. Gapv zunv nyei hei naaiv daaih maaih, haaix nyungc yaac maaih, yietc dauh haaix nyungc yaac maaih, maaih nzoih nzengc aqv. Ok. Naaiv norqc, naaiv norqc nqox. Yiem mbuo deic-bung wuov norqc nqox nqaaix. Mv deix naaiv fih hnangv nyei. Naaiv deix jai, naaiv jai dorn nzueic ga'naaiv. Jai dorn, naaiv deix jai dorn nzueic ga'naaiv. Naaiv jai nzei mangc gaax, o, naaiv jai nzei zungv mv buatc jiex lauh haic, mv buatc naaiv. Deix norqc dorn faix nyei nzueic ga'naaiv. Deix norqc guix, norqc guix dorn. Nzueic ga'naaiv norqc dorn. Deix norqc guix dorn ga'naaiv norqc guix. Deix norqc guix dorn buatc jiex naaiv. Siang ga'laac naaiv deix norqc guix, ziex nyungc nyei lorqc, norqc guix naaiv maaih ziex nyungc. Nzueic ga'naaiv. Mangc gaax naaiv heh nzangh nzangh nyei, mangc gaax mv zeiz sic. Naaiv loz-heh hnangv. Se nzangh nzangh siang, siang heh naaiv ninh mbuo mv haih ndui hnangv nor, naaiv longc jiex nyei heh. Maaih deix siang mv baac lorqc mangc daaih. Se mv zeiz sic, gengh nzangh nzangh nyei hnangv nor maaic. Saau jienv mingh hnangv laatc naaiv. Saau jienv mingh mangc jienv mingh. Aav nongc hnyouv wuov nyei, hopv wuov mv zeiz. Aav, longc wuov zaah. Mingh nduov aqv. Mingh aqv. Meih ni? Naaiv William ninh maaic, ninh yiem yie mbuo biauv-hlen wuov ninh maaic ga'naaiv. Yie mbuo taux naaiv yie mbuo maaiz norm, maaiz norm bun, maaiz norm gen, maaiz norm gen, qiemx zuqc gen. Liuz, longx nyei lorqc, ninh yiem yie mbuo biauv-hlen wuov, qiemx zuqc hnyouv nor, mingh lorz, mingh maaiz ninh, ninh daaih maaiz ninh nyei naaiv. Longx nyei lorqc, nyungc-nyungc naaiv. Same size, I take same size. Oh, same dish? How much? Okay, 25. 25? Ninh mbuo longc naaiv faix duqv daaih. Haaix? Ninh longc faix duqv daaih. Nor, naaiv mbuo jiex. 10 nor. Ninh longc naaiv oc. Hiuv meih lorqc. Meih yiem meih ganh longc. This change my mind, yeah. Sorry about that, yeah. Crazy, yeah. Norm hlo nor, norm faix. Mv zeiz nor, mv fih hnangv. Okay, okay. Ninh maaic ga'naaiv camv ga'lorqc naaiv, maaic zeih hnangv zeih gen lauh haic, haaix nyungc maaih. Dauh ninh nyei auv yaac lauh haic, mv buatc ziex zungv duqv. Maaic ga'naaiv zouv barbecue nyei tank, lauh haic nyungc maaih nzoih nzengc. Tov jienv i trailer jienv cie naaiv, duqv maaic longx ga'lorqc. Dongh ninh naaiv ninh heuc William nor, Janx-Maekv. Naaiv mbuo qiemx zuqc longc hnyouv daaih lorz ninh oc naaiv. Nyungc maaih camv gau. Mbuo maaic ga'naaiv camv gau yiem naaiv lorqc, haaix nyungc yaac maaic. Deix naaiv, mbuo siqv ga'naaiv, zin ga'naaiv lo haaix, haaix nyungc yaac maaih nor naaiv yaac ga'naaiv. Haaix dauh qiemx zuqc haaix nor daaih lorz maah. Caeng lo haaix nyungc hnangv zeih hlo gorngv mangc gaax. Hnangv zeih naaiv, yietc hnangv zeih yaac maaih, ndiangx hnangv zeih yaac maaih, caeng haaix nyungc yaac maaih nzoih. Dauh naaiv nitv jienv yie mbuo lorqc, nitv jienv yie mbuo nqaeqv yie mbuo norm biauv. Yaac gauh don hnyouv yaac maaih, hnyouv yaac maaih, ninh mbuo baac maaic duqv longx ga'lorqc. Laengz zingh oc. Naaiv norm liuh hlo gau cuotv ndiev jangv ga'naaiv, da'jang maaic heh maaic houh hlaang nyei maaih yie naaiv. Yie mbuo ndiev cuotv ndiev mingh maaic hnyouv ga'naaiv maaih nzengc. Da'laanh naaiv, naaiv gengh camv ga'lorqc, ga'naaiv hnyouv maaih yauc gau. Saaux jienv naaiv se ndiev maaic guaax domh hlo gau norm siec ndorn. Maaic houh hlaang maaic nzuqc. Ga'naaiv deix maaic ga'naaiv nyanc nyei naaiv. Hnyouv yaac maaih, loh ga'naaiv hnyouv maaih. Yie maaih biangh maaih ndiangx. Biangh nzuqc nyei. Juv daaih naaiv. Heh, muoc hnyouv yaac maaih. Buatc ninh mbuo ga'naaiv hieh ndau haaix mangc gaax. Maaiz daaih, maaiz daaih i ndoih nyanc, i ndoih naaiv nyanc kuv nyei. Mbuo daaih maaiz wuov yaac ih ndoih nyanc. Ih ndoih ninh mbuo zing daaih kuv nyei. Bieqc naaiv horngc daaih, jienv naaiv, naaiv maaic biauv, naaiv maaic biauv. Camv ga'lauc naaiv gengh hiuv yaac maaih nzengc. Daaih saau nziaauc lauh haic, mv daaih, daaih mangc daaih saau nziaauc. Daaih mangc mienh saau nziaauc. Biauv nzueic gorngv gaax. Longc sai, hlo haic longc. Buo ndorn yietc taux hlo, i norm biouv buo norm, i norm biouv mv baac hnangv lorqc. Yeah, I did. Yeah, I'm like, we're gonna go see his birthday. How is he? Yay, 9. Oh, man. Naaiv ga'naaiv gaam, ga'naaiv gaam nor maaic naaiv ga'naaiv gaam camv ga'kuv ga'lorqc ziex nyungc haaix nyungc yaac maaih nzoih nzengc. Deix yaac maaih nzoih nzengc naaiv ga'naaiv gaam yaac ga'kuv ga'laengz zingh. Liuz cuotv daaih loh, cuotv daaih saau jienv daaih nzuonx aqv. Jangv ga'lorqc mangc gaax. Jangv gau, saau jienv naaiv ninh mbuo daaih jortc naaiv jangv gau, dorngx jangv gau, gu'nyuoz yaac jangv gau daaih. Daaih saau nziaauc. Lauh haic mv daaih loh. Hnyangx baav daaih. Naaiv ตลาดนัด nyei naaiv, naaiv jangv gau naaiv, jangv jortc cie jiex wuov jangv gau naaiv, za'gengh jangv gau lorqc naaiv, daaih jortc dingh cie nyei dorngx. Jangv gau daaih taux ndau naaiv, mv jiex daaih dingh camv gau, mv jiex daaih dingh buangv nzengc jiex lorqc. Bung naaiv yaac dingh buangv nzengc bung naaiv. Baac ndiev naaiv se maaih jangv gau daaih. Ndau ninh mbuo zorc cie naetv jiex jieqv lo haaix ndau naaiv. Norm naaiv yaac mbuo mienh cie. Ceix ndiev jangv gau ceix ndiev. Naaiv zinh ndaangc yie mbuo yiem maengx fatv nyei, yiem ndau maengx, maengx ndiangx naaic, yiem maengx ndiangx ga'hlen ndau. Yie mbuo suiv cuotv ndiev mingh duqv 20 lengh hnyangx aqv, suiv cuotv ndiev mingh, suiv cuotv ndiev go mingh. Oix yie mbuo lauh lauh daaih nzunc lorqc daaih nziaauc naaiv. Taux ตลาด daaih loh, taux hei daaih loh, gaanv hei loh ih ndorm. Yiem haaix baac haaix. Gaanv hei, maaiz ga'naaiv. Njuov. Baaix aqv. Jienv ndau mv lorqc mangc gaax. Maaih ni, jomc maaih ni. Maaih ni. Baaic naaiv mv baac, baaic naaiv mv baac ninh mbuo kaux jienv gu'nyuoz nyei. Mv zorqv naaiv duqv, heuc ninh mbuo daaih zorqv. Naaiv mbuo daaih naaiv hei, domh hei naaiv, ninh mbuo Walmart naaiv, yaac ga'laqc gaanv maaiz ga'naaiv lorqc. Mbuo lorz haaix nyungc daaih naaiv lorz, naaiv yaac ga'zaanc deix. Wuov nzoih nzengc lorqc, naaiv haaix nyungc yaac nzoih nzengc. Aa, lorz haaix nyungc nor? Meih gorngv lorz ndie-ndaangc.